Yehowa ƒe tameɖoɖo na ƒome sia ƒome nye be yeakpɔ ƒomea ta eye yeƒe yayra la wòanɔ ƒome sia ƒome dzi. Eya ta madzi be nàkpe ɖe ŋutinye míado gbe aɖa ɖe dzu le afi sia afi ke nèle. Medo gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me be Yehowa ƒe asi sesẽ nenɔ ƒomenye dzi, nenɔ srɔ̃nye, nenɔ vinye dzi, nenɔ ame lɔ̃amenyewo katã dzi. Eye medo gbe ɖa be futɔa makɔ mí akɔ wɔ yeƒe lãɖuɖu o, eye mano míaƒe ʋu hã o. Elabe Biblia na míenyae be woaɖu woa ŋutɔwo ƒe lã eye woano woa ŋutɔwo ƒe ʋu abe wain ene. Medo gbe ɖa be le ƒe be nuwuwu ya, Yehowa ƒe asi sesẽ netsɔ ƒomenya dzi, netsɔ ame lɔamewo katã dzi le Yesu Kristo.